Nasa namamati ak sa mga message ni Sir Jun, ginkukulbaan na kay pagkapot sini nga microphone, kay an ak emosyon, balan diri ko mako-contain. Nanghihingatangis ak, mga kabugtuan. Siguro simulan ko muna kung paano po ito nagtikang sa aton inisyatibo nga yaon kita nga pangarap nga makabukas kita ng senior high school dinhi sa Barangay Silhagon. San pag-abot ni Ma'am Lisa dinhi sa District Mapanas as district head ng DepEd, nagkamayaon kami san amon monthly local school board. Sir Jun, giupay ngay-an ini nga monthly talaga ang LGU, pati ang DepEd, nagkakamayaon ng regular nga meeting. Kay sitong kanya pagpresentar, first time, ginpangutana ko san ato previous mayor nga si Kuya Tom, san ako yana, first time lugod namo ito nakit-an nga an kan report san ato district, very detailed, napakadetalye ng kanya, at adto kamo mga sanggunian, di ba? Napakadetalye san kanila ginhatag nga impormasyon sa akin. Nga didto akon nakit-an nga dinhi ngay-an san ato interior barangay, Silhagon, Naparasan, Quezon, Magsaysay, pati na Hinugawing, gin-apin nila ang report nila didto. Gidadamui ngay-an an aton mga out of school youth. Damo ngay-an an mga bata nga nag-drop out, nga diri na dumiretso pag-aral. So sabi ko, "Ma'am, mga sanggunian, kapitan," kay adto sira, "pagka-drop out nila, tapos diri na nag-aaral, ano nang nangyayari sa kanila?" Sugad nira sa, "Ata mayor, kay adto na la, nag-uuma, naglulukad." So, siton nga istorya, na-realize ko na an ato bungto, nahingadto ngay-an sa vicious cycle. San paikot-ikot na la an ato kapobrehan. Diri kita nakakaangat. Sabi ko, "Nano po ang rason, number one nga rason nga bakit nagda-drop out ang mga estudyante?" Ang number one kuno nga rason, kay an pag-budget sa mga pamilya para ipaaral nila ang kanilang mga anak didto sa ato bungto ng Mapanas sa Agro High School. Kay, sugad nira, mga baltok an amo mga anak, mga listo, pero diri namo kaya ipa-boarding house sila didto sa bungto ng Mapanas. Ang pagbalik-balikan, pamasahe, diri namo kaya ma-sustain, Mayor. Sanglit nga di na la sira magbulig sa pamilya, maglulukad, mag-uuma, para naman makaipon-ipon kami. So, ang kanila na lang mga kapatid. Pero diri kita nakakahatag ng oportunidad siton iyong mga anak. So, siton nga impormasyon, sabi ko, "Nano daw la nahihimuon siton kay diri man ako magician nga tigda na la magbubukas san senior high school." Nag-inampo ko sa Ginoo. Nag-aro ak san kusog ng lakas an ako kasingkasing nga kumadto sa opisina ni Sir Jun. Kay maaram ak nga ang edukasyon sayo ini nga susi para sa ato bungto para makaangat sa kapobrehan. Kay sayon ako sito sa buhay san ak tatay nga katulad san life story ni Sir Jun nga nagtikang sila sa very humble beginning, sa pinobre nga pagtikang sa kanilang kinabuhi. Pero tungod sa edukasyon, nagkaroon sila ng oportunidad. So, nginadto ak kan Sir Jun, ginkwento ko sa kanya ang sitwasyon nato dinhi sa Mapanas. Dako nga salamat nga diri pa ak nahuhuman pag-istorya, sugad niya, titikangan nato, Mayor, an pagkita an posibilidad pagbukas san senior high school. Pakpak! Oy, libre nga pakpak! Ay, kung mag-ano kay ang gasolina, ang diesel, mahal, 120 per liter. Pero ang pakpak, libre iton. Sanglit pag may mga hugot, doble gud. So, mao na po ito na nahitabo. Tinikangan namo ni Sir Jun an amon mga plano na magkamayon kita ng senior high school dinhi sa Silhagon. Sayo nga kanira gin-request sa ato bungto nga counterpart para ma-consider na magbukas kita dinhi ini nga building nga iton. Ini nga building na two classroom para kuno ma-consider ang Mapanas na magkabukas kita ng senior high school. Sabi ko, "Sir Jun, yana po nga bulan, nagde-deliberate kami ng budget for the next year, yana nga tuig. Sanglit, human na kunta, pero pabubuksan ko utro sa mga sanggunian. Maipasok la ini nga ato project para makapagbukas kita ng classroom at senior high school sa Pujadon. So, ini, mga kabugtoan, mga igkasi ko, Silhagon, Mapanasnon, diri la ini maliit nga bagay. Alam niyo po ini na ato ginhihimo yana. Sugad ni Sir Noe, malala kuno ini nga pormalidad. Diri ini pormalidad. Sayo ini nga senyales na ini nga naato Division DepEd sa Northern Samar, sinsero sa kanilang pag-ugob, sa pag-develop sa ato komunidad. Kay ini maaram kamo sini nga tawo, kung ako mayor sa bungto, ini siya sa DepEd, mayor ini sa bug-os nga Northern Samar sa division. Dipipisi niya tawo, ataman daw, kun an mayor, 13 nga barangay na ako ginaatupag, nga kayo dinhi sa Silhagon, sayo la kamo. 24 nga bungto an kanyang gin-aatupag. Pero kita an kanyang sapatos, adi natungtong yana sa Silhagon, ataman daw. 17 gid, mga kabugtoan. Sugad ko pa, di ko makukontrol an ak emosyon. Gindara pa gud niya an kanyang engineer, si Ma'am Merlita, si Sir Yen, si Ma'am Joan, nagparagkapot sa kanilang kwarta sa division, si Sir Noe, nga sa kanilang planning, gisiswertihi nato yana nga adlaw nga diri la ini nga pormalidad. Sayo po ini nga senyales nga an ato mga hingyap, an ato mga inop, nga makapaghatag kita nga maupay. Mao la an ato gina-request, maupay nga oportunidad para sa aton mga anak sa susunod na henerasyon. Wala man kita sigon. Ini mga sangkulan, mga lagas na ini. Wala dinhi mga eskwela. Human na iton sira. Ako, abogado na. Si Vice, doktora na ini sira. Para ini sa aton mga susunod na henerasyon, mga kabataan. Sanglit sugad ko pa, magkasarayo kit. Magkasarayo kit pag may mga programa ang DepEd, 110% dapat an ato suporta. Kay ini ginpapakita nila nga sinsero sila, seryoso sila sa tinuod nga pagbulig sa aton bungto. Diri ini maliit nga bagay ang kanilang pagtungtong dinhi. Ayaw natin maliitin. Sayo ini nga history nato dinhi sa bungto ng Mapanas, sa Barangay Silhagon, na magkaroon kita ng pangarap ng higher education, maidala nato sa inyong mga anak. An inyong mga anak, magiging safe na, diri na sila magbabiyahe araw-araw. Kaluoy, di ba? Pag panahon sa amihan, ma'am, kairo san mga kabataan, naglalagari, bungto ng Mapanas, babalik na ngayon dito. Now, matatagan nato sila ng opportunity na dinhi na, san gin-assure man, gin-assure ko si Sir Jun kanina, kay kami mga mayor yana, ini nga gobyerno, ginsusuguran, mga mayor, pag-submit kamo sa iyong mga application, kay manahatag kami ng mga school sa inyo. Kay kamo man, mga mayor, nakakaalam kung diin gud talaga nga lugar sa inyong barangay, sa bungto, ibubutang ang mga school. Naghatag man ako ng assurance nga ang priority ko dinhi sa Ma'am Lisa, dinhi sa Silhagon para tuloy-tuloy ang pagdako sa aton senior high school dinhi sa Mapanas. Sa narinig man nato, gin-assure kita ni Sir Jun nga ang support sa teacher paghatag, diri ito magiging problema pagdating sa panahon. Sanglit, ayaw kamo kabaraka. Pag-inop la kamo sa pag-inop kay total, pag hindi man nakakaya, better luck next time. San pagkani san mga regional validator, pag diri nangiti, san nakikita natin tagilid ang pag-approve nira, haharangan nato didto sa, ano, tipalusad sa welcome. Pero balita, joke la ito, and I'm sure that with the best efforts san ngatanan, san aton school head, san aton district head, together san suporta san aton division, sa pinangungunahan ni Sir Jun, an aton mga pangarap na magtuloy-tuloy na ini mabuksan. At ayaw kamo kabaraka, Sir Jun, na pag-abot san regional validator, bisan tikang pa sa bungto ng Mapanas hanggang Silhagon, may tao na nakatindog pag-welcome sa aton mga validator. Kay ganun po kami, ganun kami kaseryoso nga maruyag kami na magkamayon kami ng senior high school dinhi sa interior barangay ng Mapanas. Gidadako eh. Gidadako eh po ini na magiging tulong sa ating komunidad nga sadto nga panahon, waray na iba na pangarap ang mga kag-anak kung hindi pag-uma na la sa kanilang mga anak. Ngayon, pwede na kayo mangarap na paaralin sila maging teacher, maging pulis, kay mga high school graduate na sila. Sayo ito na ato pangarap sa ato bungto nga tinikangan ni Kuya Tom, san ato sadto nga mayor, nga nakalsadaan an ato interior barangay, di ba? Gidadako ito na naging bulig sa aton livelihood sa ato interior barangay. Sa ito na naging produkto ini sa aton gagapuhi nga sanggunian, si Sanggo Nico Barnobal. Bata pa ito niya sadto, sa pagtikang ni Kuya, sa ato ex-mayor. Ngayon, registered nurse na ini siya. Produkto na ini sa pamilya nga nangarap na makapaghatag ng mas mataas nga edukasyon. Ngayon, nakakatulong siya sa kanilang pamilya, single pa rin, baka meron diyan gusto mag-apply. Naghahanap ng kapikas sa kinabuhi, but otro, pasensya na kay pag ang mayor nakapot sa mikropono, halaba gud.